585 тёжат целковойть понгсть манчицятнень кедьс. 92 иесэ цёрантень гайневтсь закононь колыця, яволявтызе прянзо сотовой связень салононь важодицякс. Мерсь, эряви поладомс услугань максомань поладомга договоронть дистант вельде. Манявозесь пачтинзе телефонс сазь весе кодтнэнь. Шкань ютазь гайневтсь лия манчиця, кона лемдизе прянзо госуслугань порталонь важодицякс. Кармавтызе цёранть кемевемс сервисэнь важодемасо, калавтоматнес ды макссь превс путома. Ютавтомс весе улиця ярмактнень вейке счётс. Истя слесаресь кунсолынзе ды топавтынзе кармавтоматнень, теде мейле сась мельс молемс банков ды весементь ваномс. Таркасо тензэ пачтязель, счётось чаво. Незнакомец, используя полученные от потерпевшего данные через его личные кабинеты на госуслугах и в мобильном приложении банка, похитил таким образом 538 тысяч рублей. В настоящее время сотрудники полиции устанавливают обстоятельства произошедшего и личность злоумышленника. Манчицятненень понгсь 20 иесэ тейтересь, англань келень коряс репетиторось. Аферисттнэ манясть кедьстэнзэ 90 тёжат целковойть. Илядо стувтне, зярдо тыненк гайневтить асодавикс номерстэ ды яволявтыть пряст организациянь важодицякс. Зярдояк илядо кеме ды илядо поладо кортамонть, илядо ёвтне манчицятненень паспортонь ды банконь даннойтнень. Илядо ютавтне ярмакт. Теке марто илядо ютне СМС ссылкатнень коряс. Седе паро овсе а максомс каршо вал асодавикс ломантненень. Истя тынь ванстасынк таштазь ярмактнень.